ខ្ញុំសូមអនុមោទនាស្ដាប់ព្រះធម៌ទៀតនៅក្នុងខ្សែអត្តសម្លេងព្រះធម៌ខ្សែលេខ 700 20ចំហៀងទី 2 ក្នុងប្រវត្តិការកសាងបារមីរបស់ព្រះអរិយមេត្រីក្នុងកាលនោះគឺព្រះអរិយមេត្រីបរមពុរិស័ទនឹងជាព្រះបាទសង្ឃស្ដេចចក្រពត្តិកាលដែលមានឧបនិស្ស័យ ដើម្បីកសាងនៅទានបារមីដ៏ខ្លាំងក្លាគឺព្រះរាជាមានប្រតិត្រិះរិះថាបើសិនជាអ្នកណាមួយដែលអាចនាំតំណែងមកថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធត្រាស់ដឹងឡើងក្នុងលោកមានព្រះពុទ្ធរតនៈហើយមានព្រះធម្មរតនៈហើយមានព្រះសង្ឃរតនៈហើយយើងនឹងលះបង់នៅ សម្បត្តិចៈនេះឲ្យដល់បុគ្គលនោះហើយយើងនឹងទៅរកព្រះពុទ្ធរតនៈព្រះធម្មរតនៈនិងព្រះសង្ឃរតនៈនឹងកំណត់នៃការឡើងអញ្ចឹងណាទាំងងាយមានទេកំណត់ហ្នឹងណាតាមពិតសត្វលោកយើងមិនងាយអីដើម្បីនឹងលះបង់ចោលនៃកាមារម្មណ៍ សម្បត្តិកាមគុណហើយចូលកាន់ពុទ្ធរតនៈធម្មរតនៈនិងសង្ឃរតនៈទេប៉ុន្តែទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយសត្វលោកនៅតែមិនមានអ្វីជារបស់ខ្លួនដដែលតាមសេចក្តីពិតនៅតែមិនមានអ្វីជារបស់ខ្លួនដដែលនឹងទោះជានៅក្នុងការប្រកាន់មមប្រកាន់ស្អិតជាប់ជំពាក់ហើយនឹងសម្គាល់ថាជារបស់ខ្លួននឹងក៏ដោយ សត្វលោកបានតែសេចក្តីហួងហែងការប្រកាន់មមជាប់តាមសន្តានិច្ចិតតទៅតែប៉ុណ្ណោះឯសេចក្តីសប្បាយរីករាយរបស់សត្វលោកកាច់កិនគ្នាជាមួយនឹងសេចក្តីទុក្ខសោកហ្នឹងមិនទាំងស្មើមិនទាំងល្មមនឹងសេចក្តីទុក្ខសោកដែលត្រូវបានទទួលក្នុងពេលដែលស្វែងរកសេចក្តីសប្បាយរីករាយហ្នឹងសឹងតែ ពោពេញទៅដោយសេចក្តីតក់ស្លុតភ័យរន្ធត់ញាប់ញួរសពគ្រប់ហើយទីបំផុតមិនមានអ្វីជារបស់ខ្លួនក្រៅអំពីសេចក្តីប្រកាន់មមនឹងទៅប៉ុណ្ណឹងទេទោះជាថាលះបង់មិនបានចោលមិនបានកាត់មិនបានអីក៏ដោយគឺនៅតែមិនមែនជារបស់ខ្លួនដដែលព្រោះថាសត្វលោកមិនមានអ្វីជារបស់ខ្លួន ហើយដែលពិតណាស់ទៅទៀតនោះខ្លួនឯងហ្នឹងក៏មិនមាននឹងតែម្ដងប្រកដីសត្វថ្ងៃមានតែវិញ្ញាណដែលបានឃើញរូបមានវិញ្ញាណដែលបានឮសំឡេងមានវិញ្ញាណដែលបានធំក្លិនមានវិញ្ញាណដែលបានដឹងរសមានវិញ្ញាណដែលបានដឹងនៅផលថាពៈមានវិញ្ញាណដែលដឹងនៅធម្មរម្មតែប៉ុណ្ណោះដែលថាមានជាសត្វបុគ្គលមានជាសត្វលោកដឹងអីមានអីបានអីគឺមិនមាន អញ្ចឹងចំពោះឧបនិស្ស័យនៃព្រះបាទសង្ឃៈក៏បានបង្អើនទៅដើម្បីលះបង់នៅសម្បត្តិចៈនេះក្នុងការនោះទៀតមាននាងទាសីម្នាក់មានកូនប្រុសបួសជាសាមណេរសាមណេរគិតថាអាត្មាអញនឹងជួយម្ដាយអញនឹងឲ្យបានរួចអំពីខ្ញុំគេឲ្យបានជាអ្នកជា នឹងមានចិត្តបង្អើនទៅដើម្បីសង្គ្រោះម្ដាយដើម្បីជួយម្ដាយស្វែងរកទ្រព្យសម្បត្តិដើម្បីទៅដោះបំណុលគេដើម្បីឲ្យម្ដាយបានមកជាអ្នកជាហើយខ្លួនលោកជាសាមណេរមានដើម្បីនឹងថាទៅរកទ្រព្យសម្បត្តិអីដូចគ្រាវាស្មោះហើយក៏ចេះតែនិមន្តទៅស្វែងរកនៅបច្ច័យ4នោះក្នុងបំណងជួយម្ដាយ ក៏ចិត្តនិមន្តមកនិមន្តមកដល់6យោជន៍ទៀតមកកាន់ទិសខាងត្បូងរហូតមកដល់លំនៅឋាននៃព្រះបាទសង្ឃៈចក្រពត្តិត្រាធិរាជក្រាន់តែចូលទៅក្នុងនគរប៉ុណ្ណឹងពូអ្នកនគរហ្នឹងគេស្មានតែយៈស្លៀកពាក់អញ្ចឹងគេមិនដែលឃើញហើយក៏គេនាំគ្នាដេញគប់ដេញកវែងរត់ដំបងដេញវាយ សាមណេរលោក 2 លោករត់
rốt tới ô bà nì say rồi bỏ lột miễn tiến bọn chà nòm chừng lột ấy rốt tới rô sá đạch chà rồi bà sang thả đây chìa bà hà rìa mê trái bà rong bồ rì sạp nô rốt tới ấy có chết tệ viên cho viên lãnh kích kì bà bù mà nô kích nhầm bì rìa chìa bà rô kích nhầm bì mà hà mạt ấy nâng ban rồi hốt đo tư bề rìa chía tuột khờ nhá ban ao bộ cụ chuẩn đằng lại miền rìa chè bờ rò chè đàm nướng năm sam này nướng từ qua bờ ông bờ bát sang thẳng cọ ban tra su miền rìa chè ông cá su su từ sam này nướng thả nè miền nốc nè chmo ấy su chmo ấy có mình đăng thì chỉ xăm này đấy có hai thằng miền nục chẳng tay xăm này nó có lục chải thả mà hạ bỏ bết atma phiệp chmo xăm này bát sang khả sụt rồi hai đấy ban chỉ này chmo xăm này chẳng cái chuyện nực sụt thành chẳng mà hạ bỏ bết atma chmo xăm này mau đi atma mình thuê bà thằng cây hãy bấm pin nơi bồn cỏ tới chia thằng nòng nâng ắt má miền chúa thả xa mà nể chẳng thưa bà địa chía chẳng triệt đăng to tại đó lưu tham mình thuê nơi bà chẳng lại chẳng buông bà xin xin chia thằng cây hãy chừng này thằng nòng đặt tình chớ chừng ra anh cò cún đã đòi cún từ bồn cỏ sao chẳng bà địa chía bà sang khả nó có xu tỏ tay thả chẳng nhận ná chỉ nè đại chmô ai đại chmô ai mẹ nục ai nâng chmô thả xa mà nè chẳng mà hạ bọc vết bà hạ cha bọc ạ thma đại chmô ai ạ thma thả chmô xa mà nè bà sang khả xu tiệt thả chấp bà hạ cha bọc miền nục nâng chmô ấy mà hạ bọc bất bà hạ cha bà thamá chmô phì khổ miền nục cho bà hạt ấy bàm chìa hạ cha bà nâng chmô phì khổ mà hạ bọc bất bàm chìa hạ cha bà thamá chmô phì khổ vì bà hạ cha bà thamá nâng chìa bà sông chia sang ra tận nát để miên tầm lấy proman mình ban còn tại ban lưu bịa thả để sang ra tận nát được tầm lấy proman mình ban cắt lấy mình ban tận nắng rồi bắt sang khả anh đây chơi nhầm pi bà lắng thì anh để trồng trồng tập hợp nắng anh đây vươn màu chua các bài tập hợp chua các bài sao mà nể nông cạn đâu bà bà tìa mình toàn đo thành bà tập tì này bà sát nâng ca chục có phọc lãng trô bà bà tiền cú bà bà sang khát rồi tới bà sang khát có cuồng bà thạp chốc tiếp bà tìa này xa mà nê nô nông ca nô các bạn xu bần to tới thả nè xa mà nê ta nền á đây chỉ nè ao chmô thả chia sang cả rắt tận nè đại ruột tầm lấy proman mình bàn nâng xu bình tỏ tử nó chén đại bàn lư sang cả rắt tận nè lên nơi lơ bình lặng cả hai anh chẳng xu rồi nền á đây chỉ nè ao chmô thả chia sang cả rắt tận nè đại ruột tầm lấy proman mình bàn ấy bán sao mình ấy lục chay thả bởi sẽ rây mặt tạ sẵn mà sàm bụt chìa mẹ chà bởi ông chìa bụt đà rạc tận nạ bởi ông ao chmô nơi sang đà rạc tận nạ còn tệ bởi bát sang khá bởi rốc lư bởi bụt đà rạc tận nạ bởi nắng sẵn tệ vân trái tiến sẵn lọp bạn mùi sẵn tu khói máu có bàn đằng bọn làng vinh chân tế khi nông ca để ban
đăng chấp ba nơi sẽ cái đây thả miền bờ quốc đã rát tận nã có miền bờ thom đã rát tận nã miền bờ sông đã rát tận nã nông ca để ban đăng sẽ cái đây chấp ba dạng nít nông ca nói anh có ban riệp chom áp đi sai nơi xa mà đây nên anh ao ấy chia sợ đặc chặt tham này nên có ban áp sai chia sẻ đặc trợ tam đại bồ đề chia áp sai prom muyền lớn đại bón là ba tham này nên đào prom nói thêm nên cứ sầm rách đại bón ban chỉ nam tham này nên ao mà chưa nên bồ đề chia tham nên cũng nứt để đăng côn miệt đa để mà đái phơi chia tia xây kế nó hay tham mà này để lúc nơi tôi có bệnh mến thì lúc nấp kết thả nâng chui dừng cửa mặt đai đại chỉ bệnh liền con nâng đồng bây cầm ai mặt đai nâng nơi thơ chỉ nhóm kênh chăng cầm lít chẳng ốc nâng bọn cửa sau nâng thông mát đến phải xong vào mây vào mơ để thơ ai sao mà nấy nâng bàn chỉ sợ đạch chạy vào quật ấy mặt đai nâng có bàn màu khi mặt đai rồi bắt sợ đạch chạy vào quật thầy hay cả na con người trả tiền bia, bà bát sang khạ để lẻ băng nơi sầm bát chạ, bà cô ao nhẹ đời tiền trắng, các bạn thuê đầm ná, đầm bay nâng từ cam ốt trạ bờ tê, từ nơi hàng trường để bán xạ xua xa mà nê, một nâng áp sai, đầm bay bán thì sạch chạ nâng đằng sập cột triệt sập cột hay thập bờ ống trong cung nơi bọc bề ram nơi từ hàng trường, bờ màn chỉ đập bờ mùi dồi. Trong cỏ thưa đầm na máu đầm bay, bàn qua bề sama sản phật. Nông đầm na để trái đa màu nắng cứ đòi bề ba tiền cù, pro sầm bát đặt chạ miền chạ cờ rót ấy chỉ đa nốt. Đây là ai trong họ từ bàn tam ác ca, pro âm na nhất này chạ cờ rót nốt. Chạc ở rốt nó có bán áp bí sách và cô ơi xa mà nê nâng ọt thật hời. Nói trông ta ơ vào thế. Nói đọc vào mùi dôi cơ sáng ngài đấy. Và kịch tới mùi dôi đọc vào mùi kỳ lô, đọc vào mùi, đọc vào mùi đón. Trần rồi kỳ lô đấy. Trông ta ơ bán trăm tới mùi tháng ngày thế này. Đôi ẩm nay, bà ông đề chìa sốc hồn ma lệ chiết. Miền bà bát lộ quân. Tuần là quân sợ bay tập bạc nâng sợ đàn chẳng có sắp tập bay tập bạc nâng hồ chiêm ở cực lạc tiền rồi hốt đọc đài lên rối bro để bay chẳng tới về chư xa hết bạc ấy mình bà này ná đồng đầy đồng cử mình tập bạc bà này ná bờ vừa là bọ sợ bay ở hồ chiêm là hàm chẳng bàn trên mùi tháng ấy có nực thường thật mà anh tự đòi bà bát thân bàn có tư đôi chừng cung hay nâng cành đầy đa trọng đa tịch đôi chừng cung nâng cành đầy lụt lùn đôi chừng cung nâng cành đầy tục nia cho lan tới bàn bà mát bay thang ấy tư lên rùi tiệt tiền tư lên rùi tiệt à chừng cung nâng gọc bay chiêm tới cành đầy nâng gọc bay tới nông đầm na để từ lúc Prasma Samput để chỉ Phật Tát Tận Nạn đi, chỉ đầm na khai lên na, nằng rồi hốt đào từ Prabhat Sang Khả nằng tăng sĩ đây chia chia móm thả từ tại từ qua Prasma Samput, cả để từ đào chừng quân nằng cây đây lên rúi có luôn đào trùng. Chỉ ca lùm bạc khai lên trong đồng nai luôn đòi trúng văn tế hôm nay bây tệ để bán triệt thả miền bởi quốc tờ rát tận nã trong đồng nai để tư đòi trúng nâng cứ tư đòi chỉ đây chỉ riêng đọc lặng khả trong tờ lấy này anh bây giờ mà xâm quốc chỉ bảo mở khu này dương để bảo ông trúng trắc xâm đàn và rốt chùm quốc chỉ mùi nâng bây giờ rảy bọt nha tiến bảo ông trúng trắc xâm đàn nơi bởi kia thả đòi sẽ cái đây thả sắp ở đó để bàn ao nơi tiền nông cạn á cứ thả
chỉ ca để bậc cơ thơ ban đòi cầm rò nâng cổ rục tờ lơ và bạc sang khả liệt băng nơi sử mặt đạch chả nó tiếng thơ nơi ẩm bơ căm ná để kỳ thơ ban đòi cầm rò được chỉ nơi khăn ông ẩm bơ căm để tờ rốt của ông ấy ẩm bơ căm để kỳ rốt ban đòi cầm rò á sắp và rõ mình thơ tam sắp và rõ tê thua rõ bọ sắp và rõ chẳng lại á sắp và rõ mình ai ai bậc rít tới bàn lại nâng bệnh phút tại đây cao coi chung phố phê sợi bọt tiền nhâm chông bệnh kênh con chá chút nhận nhóm cọt cọt sợi sợi thì tức tiền bệnh lấy tiền xâm rai tiền nè chạm đại bệnh tọt tới sợi sợi đại dân đại xâm đại thì tới đại thà bệnh kiệt thà bệnh kiệt thà xâm đại bệnh kiệt thà xâm đại đời bệnh sử mà sản phút bệnh kiệt thả sống đánh đời bệnh sử mà sản phút bà rúc từ lơ bà rúc từ lơ bệnh bà rong bồ thị sát ả rì dạ mẹ trầy bạn chạp bạn toàn máu tất tẹt tẹng tố sở ú nâng tố chương tố tố sở ẩm tất tẹt tẹng đọc lý tẹt tẹt mê nề nàng tẹt tẹt mê nề nàng tố tố mô sở ế nô sở ế nô sở ẩm tẹt tẹt mê nề nàng nè nên là sao tôi chả nói thế nữa tốt tẹt tẹng tốt tẹt tẹng tốt tẹt tẹng nâng trai nó thả ao y ban đòi cầm rò tẹt tẹt mê nề nàng nâng cứ nòng ca để sập rò lục ao y nhiều tiếng đó nữa cứ bộc cười chẳng lại nâng ao y ban đòi cầm rò chẳng nâng cứ mùi bạt đó tốt tẹt tẹng tẹt tẹt mê nề nàng đọc liệt tới đọc liệt về tịch nó túc cả rắn túc cả rắn tố sở ụ nâng có chuyện có rố sở ẩm túc cả rắn đọc liệt bình tịch tới đọc liệt bình tịch nó căm mạ cốc vẹ tặng căm mạ cốc vẹ tặng có nâng môi chuyện múa có sở ụ nâng phố chừng vô to sợ ẩm tục cả rắn cam mẹ cọc và tăng cho phần toán sẽ xây bị cao bà lây môn nó tới sẽ xây bị cao tục tiện tiện lên tới nè sẽ xây á xăm tàu á xăm tàu ó xó nổ chừng to sợ ảo á xăm tàu nè ạ sàn tàu nó cứ ạ sập và rõ nó tiếng nè ạ sàn tàu đọc liền mình tịch tới nê nụ cọc nê nụ cọc quan tệ nê nụ cọc quan tệ sư sê nô sra ế nô sra ú có sra ọ nâng pô chừng vô nô chừng to sra ế sẽ chọc nế, nế nụ cọc quản tệ nế nụ cọc quản tệ màu bì nế hay nâng ả nụ cọc quản tệ bài mất hả ạch phơ tam ả sọc rõ nâng lâu ạch ả sọc rõ nâng kì thà kê mình phơ tam sọc rõ thê ả nâng chẳng nâng chẳng ả sàn táo kì ả sọc rõ nế nụ cọc quản tệ nâng kì mình ai phơ tam sọc rõ thê rủi ái chẳng ạ sàn táo nê nụ cọc bèn tệ ạ sàn táo nê nụ cọc bèn tệ cái nó còn bày mặt này bạn đọc lìa tới đọc lìa về từ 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 mà nâng bật lấy bị thằng lừa nó đã bị cầm bật lấy để thà tục cả răng đó nè và sẽ sạ tắng so to sợ ẩm sạ tăng
sắp tăng ní mình men phải thả mà rồi ấy sắp tăng ní cứ sập rồi sắp tăng đó liền mình tích thoa mổ sắp tăng thoa mổ tụ rắn nẹ vô tệ tụ rắn nẹ vô tệ sẽ tô sở ụ nâng rố nố chừng nố vô sở áo to sở ế tụ rắn nẹ vô tệ tô sở ụ rố nâng nố chừng nố vô sở áo to sở ế sở tăng thầm mô tụ rắn nẹ vô này tệ nâng cứ bình chọc vì thế nên tệ phụng bày mặt tệ trái tiền trái cứ chập trái vì bạc này và kia tha tì mùi nâng tới để bạn sẽ xê hãy tụt tệ tiếng từ đầu chỉ đây tha ai bạn ai cầm rò phần tái chúng tôi sập vào đó nâng lục lục ai nông ca đã để sập vào đó nâng bạn ai tiện tiện miền nè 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 người ta nồng cá náo để ao rồi nè nên dừng phải tới thả sập rồi ban ao nửa tiếng sập rồi ban ao nửa tiếng đó liền mình tích đại kia cọp bấy ao đại kia cọp bấy ao bán đôi cầm rò đại kia cọp bấy ao bán đôi cầm rò đó liền thơ nơi ẩm phớ thơ nơi ẩm phớ đại kê thơ ban đòi cầm rò thơ nơi ẩm phớ đại kê thơ ban đòi cầm rò nắng tục cả rắn cam mạ cọc bẹ tặng nắng kê đặt thơ nơi ẩm phớ đại kê thơ ban đòi cầm rò cho phần toát nó sắp rõ à sắp rõ mình thơ tam sắp rõ tê à sắp rõ mình thơ tam sắp rõ tê nào nâng cư à sàn tàu nê nụ cọc toàn tê cư à sắp rõ nâng mình thơ tam thì mình ai phơ ban sập rồi để phơ nơi làm phơ nà ná cứ thà phơ ban chìm phua để sập rồi thế chìm phua à sập rồi mình ai phơ tam ban thế chẳng đọt liền đó khô rồi bỏ sập rồi chẳng lại khô rồi bỏ sập rồi chẳng lại đọc lìa à sắp rõ mình ai ai bật rực tư bàn lời à sắp rõ mình ai ai bật rực tư bàn lời sắp tăng thầm mô cứ thua rồi bà sắp rõ tên tụ rèn nẹ dô nè tụ rèn nẹ dô bài thả ai bật rực tư đôi lùm ba ai bật rực tư bàn đôi cầm rõ rí ta mình ai ai bật rực tư bàn đôi cầm rõ tụ rằm để vô hết trơn á. Dân xây rồi ấy, tụ rằm để vô tệ nó cứ thà bạn đó à sập vào đó nó mình ai ai có biết tự bàn đi. Nơi thua rồi bắt sập vào đó nè. Hãy tự kia tha nó bây giờ mà xâm phút tình đàn chẳng cả nà quân chắc sắc xa nơi bạc rồi mặt ở thua nó trơn. Vì cha rồi nà bạc rồi mặt ở thua nắng. Ôi khơi nhầm bi thua tình lai chỉ thông mì chiếc đẹp xên chiếc thế nè. Này chỉ cổ xa lời chiếc cứ thà chia cổ xa lời chiếc đây mình mến chỉ ác cổ xa đấy, để ác cổ xa cứ thà chỉ ác cổ xa lời chiếc cao này thì cha rằng ai khơi thua và cả nà con mình chá múc để bàn khơi này sát chạc thua cứ bàn đó thua bất để bật bất tư tạm hệt mình khóc hệt mình khóc bật hết lẽ thần nạc bọc luôn nâng sẽ cái đây này bệ kia tha nâng cả na quân chắc chắc na tới khơi khơi thua rồi bỏ sập rồi nâng thua ạ sập rồi nâng việc xây khen chẳng nâng chẳng cả na bây giờ sập xa thua ở khơi thầm mì tới
bạch sắp bạch bạc cơ tới nơi tệ thố chi ảnh nọt tá bạch bạch tới tam hẹt dạng ná cư dạng nụ hay mình trâm tập nó dân khơi đo thua đằng lái để bạch tới tam hẹt chỉ tu tư nông chỉ bạch bạch chạm ngay xung bây tệ ạp xìa cả tạ thua nâng cả đôi tam bạch chỉ bạch xâm rạch dạng ná mà đây là lực đăng toàn bê thập bạch bạch hẹt dạng nụ đưa cho dân trời bàn rô mà đo ngay ní vì muốn dân ở đăng thả ai bàn rô mà đo ngay ní thế phần tài tam bích việc trời miền hết ai rô đo ngay ní người con tài thả dân về bàn đăng được bà nằm hay để dân trời bàn ấy trời bạch ấy trời chuộc ấy trời bọt ấy nâng vậy nên để dân mình đăng phần tài cao để ở vây nó bàn mọc đỏ ở vây nó bàn cao lại cứ theo về miền hết bích mình ai phật trả hệ tề ban thả nông ca đại bồ tát na quân mình cha niệm sma đây rưỡi rưỡi rồi lắc rưỡi rưỡi cứ chết prôm chết là muôn chỉ muôn nông ca bất đại mộc đó là ca bất đại ban ca ớt lá nữa từ tam rupa thua nông niệm mà thua nó cứ chìa phạ ra mắt là sạch chạ bất đại bỏ ra mắt vậy nè cứ thả rương ra ấy nông niệm phải nhấp từ tam phạ ra mắt nè rương nó có bất từ đời ca sanh mặt chẳng đời xá phạ ra mắt là thua nó bất cứ về tới để cai đăng chẳng còn để thầy dân rồi bàn đăng đăng thầy dân chư ngày na dân đăng thầy dân sập ngày na đăng là côn dân chư ngày na sao nè vấn đề về miền hết sầm rap ở miền ở vây vây đừng ở trong chỉ vật nâng về tới miền hết để ban sầm rap hai cái đây rồi có hai cái nông bạch ban đi để sầm rap ở kho cái nông nhà cột đấy cứ thầy vây vây về tới tam hết tìm phát cả na quân mình chắc ai khơi phần này thố nó là tên á cứ chỉ phần bậc hết nâng cả mà đó để miền bà nhà cổ con ai bậc cổ này phần nâng tục xâm rạp hết chẳng nâng ai tầm đấy rùi khá luôn bà nó bị bổ khơn thố để cả làng nâng phạc bà đồ khá nê tạm hết đẹp ơn khá nông chỉ bất bà chăm ngay thố nâng chuôn chìa cổ xó thố nâng chuôn chìa ạ cổ xó thố nâng chuôn chìa ạp chìa kết thố nâng chuôn cò chìa bị ba thố nâng chuôn cò chìa thố xâm rạp nằm ở miền bị ba thua nâng chuyên cao và cọp đầy sốc của vết tình yêu thua nâng chuyên cao và cọp đầy túc của vết tình yêu thua nâng chuyên cao và cọp đầy ạp túc khả mạng sốc của vết tình yêu cứ sắp tới thua từng ốc đáy và cọp chỉ mùi nâng vết tình yêu sắp tới chỉ thua từng ốc đầy chìa cổ sao chỉ ạ sao chỉ ạp chìa kết sắp tới chỉ thua từng ốc đầy chìa bị ba đầy chỉ thua nằm ở liên bị ba ấy nế cứ chỉ thua mà nói rốt dương rốt sát rốt vừa cười dương nâng đầm bây và cọp chỉ mùi sốc ạp miên sát vừa cười dương và cọp chỉ mùi túc ạp miên sát vừa cười dương và cọp chỉ mùi ạp túc khả mạng sốc ạp miên vị bạ cả thua ấy chỉ cổ xa là vị bạ đây chỉ ạc xa là vị bạ đây chỉ thua để đô phát nha nâng chẳng ấy dân khơi sập hiệp này thua nâng cứ mình chỉ lòng thế này tên cổ xa là thua đây xâm rạp chỉ thua là bác sập rồi nâng cổ xa là thua nâng cứ thả tư tư tam cổ xa là thua chân tên mình ai tầm bây tầm lọc mau chỉ ạc xa là thua ba nâng ấy ạc xa là thua xâm rạp thua ạc sập rồi chỉ bởi quên là vị nhập tam phổ phết này ạc xa là thua nâng tầm tam ẩm bơ tầm ca phơ tầm tam ca để dây tầm tam ca kết chẳng bởi nhập thả ạc sập rồi nâng có xâm rạch tầm đói ạc xa là thua nâng ấy miền chiếc chỉ ạc xa là chẳng mong mình ai tư chỉ ạc xa là thế được chứ nói về ạc miền nợ bê na bê chỉ ạc xa có dương đòi tư chỉ ạc xa có dương tầm đáy về ạc tay miền chẳng hề thua việc xên thế này ạc xa là thua về mà ai tư chỉ ạc xa là ấy ạ có sao về mình ai tư chia cổ sao thế được chứ nói về mình ai nộp ạ có sao cả dương đòi tập tư chia cổ sao cả dương đấy nó về ở thế được chứ nói dương về ở miền thế tây miền thổ nằng ạ có sao về ở miền này không cổ sao về ở miền này không ạ có sao thế nằng được chứ nói cổ sao đầy lái ạ có sao đầy lái tây dương ở miền Phật hằng sa ra năng kia cha hà ni sôm ạ nam mô tani rong cham sa đam bệ thổ chế bần tỏ tiến đại sâm đại nơi khăn ông bảo vật bệ bà rồng bồ tát ariya mệt trai tiền sôm anu mô tani